Гьуьрметлу районэгьлияр, са тӀимил вахтундилай цӀийи кӀелунин йис башламиш жезва. Исятда чун атанва райондин образованидин управленидин идарадиз, ина муаллимрин, школайрин директоррин совещание кьиле физва. Ина физвай гьаларикай ва хуьрера школаяр цӀийи йисуз гьикӀ гьазур жезватӀа, и месэладай чна са бязи суалар гуда образованидин идарайрин кьиле авай руководителриз. Эхирар хьуй, гьуьрметлу юлдашар. Герейхановский вторая школа цӀийи учебный год гатӀуниз чун гьазур я. Акт готовности чи гьазур хьанва, чи по графику 15 лагьай числодин гахкана кӀанзавайди я, чна гьазурнава. Школа чна чи общественно-родительский куьмекдалди, аялрин куьмекдалди, муаллимри чпин гъилер къакъажна, гьар чпин кабинет, класс ремонт авунва, ширер янва, известь чна къачунва, гила чаз амазва наружный къецепатан вопросар, а цлар гила побелкаяр вири авун патахъай. Жедай мелкий ремонтар вуч ава чаз, гила ихьтин выделятьнавай средстваяр и йисуз чаз авач. Авачиз килигай вахтунда чна чаз авай са скудный абур, куьмекдалди родителрин, ма хуьруьн жемятдал чна гьа кӀвалахар авуна, аялар кьабулдайвал 1 сентябрдиз школа гьазур я исятда. Ну, школадин къене чна вири ремонтар косметический авунва. Ширер янва, известка авунва. Ну, амазма, конечно, четинвилерни, ана са пункт питанияди са чӀул хьанва, вот, ну, янва, авунва. Ну, гьамани эхир чна маса возможность тахьай вахтунда винелай гьадаз гун хъувун, гьанай тӀун са кӀарас, абуралди стремянкайрал ялна са жуьреда акъвазарнава. Мягькемар хъувунва. Мягькемар хъувунва. Ну, амма дуьз лагьайтӀа, школадин гьал акьван хъсанзавай гьал туш, чаз гила чизвайди, руководстводизни, вирибурузни чизвайди я, 36 лагьай йисуз эцигнавай чкаяр я, исятда са тӀимил кьван аварийный состояниеда ава, актар, затӀарна хьанвайди я, даже правительствайриз, анризни обращенияр хьанвайди я. Ну, цӀийи йисаз гьазур хьун лагьай вахтунда ингье и месэлаяр чна практически къенепат вири ам авуна, къецепаталай гайи чаз ани жезвай са затӀни авач. Амма месэлаяр чна исятда гьал хъийизва, территориядин, муькуьдин, атадан месэлаяр, гьана тӀун жезвай месэлаяр. И ЦӀийи хуьруьн школа ингье 2017-18 лагьай кӀелунин йисуз гьазур хьанва. Вири классар ремонтни авуна куьтягьнава. Чухсагъул лугьузва заз чи вири коллективдиз, муаллимриз, сад хьиз гъил-гъиле кьуна ремонтдин вопросар куьтягьнава. Чун гьазур я чи аялар 1 лагьай сентябрдиз къаршиламишиз. Внутренний кӀвалахар чна вири куьтягьнава, са гафуна чи школа цӀийи кӀелунин йисуз гьазур я. Чаз инал совещаниедал ван атайвал, куь школада алатай кӀелунин йисан нетижайра сад лагьай чкадал ала. Квез мубарак хьуй. Гьа рехъ куьне алай къвезвай йисани давамардайдак умуд кутаз кӀанзава. Заз мад сефер къейдиз кӀанзава, гьелбетда, и гьар са кӀвалах вири чи муаллимдин коллективдин нетижа язва. Ахпа чи аялрин кӀелунар артух хьун патал чна сад хьиз кӀвалахзава чи школадани. Чухсагъул квез, жезмай кьван чун алахъ хъийида. ЦӀинин йисуз чаз мад, им пуд лагьай йис я чаз чи спонсор Алимов Сагиба куьмекар гуз. 40 000-дин цӀини куьмек гана чаз, бетонар ганва, бетонар чна уже гьаятра цанва. Полностью школа капремонт хъийизва, побелкаяр ийизва, полар ширер язва, лакар язва. ИкӀ цӀийи учебный годдиз гьазур я чна. Аялрин кьадар артух жедайвани цӀи? Аялрин кьадар цӀи где-то 12 аял къвезвай хьтин школадиз, первый классдиз. Ну, шаз 10 авайтӀа, цӀи 12 хьана. Да, артух хьана. Кахцугърин средний общеобразовательный школани вири школаяр хьиз цӀийи учебный годдиз гьазур хьанва. Жедай чагай чи такьатралди муаллимрин, техработникрин побелкаяр, покраскаяр авунва чна. Маса ахьтин чӀехи абур авунвач, но желанияр авазва. Вири классар, коридорар чна къайдадиз гъанва, аялар 1 лагьай сентябрдиз школадиз кьабул жеда. Так, цӀинин кӀелунин йисуз Кварчагърин юкьван школа гьазур хьанва. Чна вири классра косметический ремонт, коридорра косметический ремонтар авуна куьтягьнава. Так, са спонсорди чаз са вад дакӀарни дегишарнава, цӀийи пластиковый дакӀарар кутунва куьгьне корпусдик. Ахьтин, конечно, капитальный ремонтар ийидай чкаяр авазва чаз, но анрихъ исятда такьатар авачиз акуна чун агакьзавач. ГьакӀ хьайила, ну, и кӀелунин йисуз кӀвалах авун патахъай КӀварчагърин юкьван школа гьазур хьанва. Индира Гаджибалаевна, чаз чизвайвал, исятда куьн яцӀа авай вахт я, кӀвалахдин гзаф къенин вахт я, школаяр гьазур хьунин месэлаяр авазва, гьа икӀ мадни, мадни, мадни. Исятда совещание хьана, школайрин, аялрин бахчайрин руководителрин вилик са жерге месэлаяр куьне эцигна, хъувун кӀанзавай месэлаяр. Гьабур куьне умумиламишна чаз куьне раижна кӀанзава. ЦӀинин йисуз школаяр цӀийи йисахъ икӀ гьазур хьун патал са тӀимил кьван дегишвилер хьанва. Идалай виликди чна актар вири сентябрдин вацра икӀ кӀватӀна, гьа инал тазвай тир. Гила Махачкъалада методический рекомендацийрин бинедаллаз Москвадай хтанва. Чавай истемишзава гьар неделяда, гьафтеда садра чна ахкана кӀанзава информация Махачкъаладиз. Гьа ахкузвай информация хьана кӀанзава ихьтин взаимосвязанный Роспотребнадзордихъ галаз и чи МЧС-дихъ галаз. Лагьана кӀанда, что гьар са директордиз приказдал чна гьеле, это, июньдин вацра совещаниедал гьар са кас приказдихъ чна под роспись икӀ танишарна, график гьабурал гьа къайдада агакьарна, гьабуруз чизва, что эгер гьабуру гьа графикда икӀ, ну, тӀалабайвал дуьз къайдада актар ахкун тавун хьайитӀа, гьабуруз ихьтин, ну, герек авачир ахьтин серенжемарни къведайди. Гьаниз килигна и чпини исятда ровно, чётко по графику вири кӀвалахар чин физва. Махачкъаладизни вовремя чна отчётар гузва. Накьван югъ чи Роспотребнадзордин руководитель галаз, Жанна Магомедовна галаз, чна са кьадардин школайрал кьил чӀугуна. Лагьана кӀанда, что чӀехи пай школаяр, вот накьван школаяркай гьазур я цӀийи йисуз. Гьазур я лагьайла, гила чпин гъилералди, чпин такьатралди жедай кӀвалахар гьабуру авунва. Ну, амазма са кьадардин кӀвалахар, самбар пуларин такьатар герек, ихьтин дополнительный специалистар герек, требованияр пожарной безопасности, требованияр Роспотребнадзора к пищеблокам. Гьахьтин кӀвалахар арадай акъудуниз чаз са тӀимил кьван вахтар амазма. Гьабур чна меслят авурвал, гьабурни 20 лагьай числодалди чна вири арадай акъудун герек я. Чна меслят авуна Жанна Магомедовнадихъ галаз, что къведай сеферда чахъ галаз къведа МЧС-дин работникни, и чна пуд структурадани гьар са образовательная организация кьвед-пуд йикъан къене рейд авуна, чна чкадал килигна, чкадал алай ихьтин татугайвилер вуч чаз актуна къалур тавуна аматӀа, гьабур чна икӀ дуьздиз акъудна, чна гьабуруз ихьтин, ну, гьабур туькӀуьрдай рехъ къалурда. Гьадалайни алатна, Толстиковади тухузвай, вице-премьер чи республикадин, председатель правительства, гьада тухузвай ВКС-дал и чи селекторный совещаниедал гьада чаз ганва ихьтин тапшуругъ. Тапшуругъди са тӀимил кьван чун обнадёживать ийизва, что гьадан куьмекдалди авай татугайвилер арадай акъудун патал къведай йисан бюджет формировать ийидайла, и чна ракъазва, и ихьтин, ну, арада амай чӀуру кӀвалахар, гьялиз тахьанвай кӀвалахар, гьада куьмекдалди чавай гьаниз финансирование, ну, хотя бы виридан тахьайтӀани са кьадардинда авуна, чаз гьахьтин мумкинвилер хьуник чи гзаф умуд ква. Гьада ганвай поручение дорожный картаяр туькӀуьрна агакьара лагьанва, гьар са направлениеда вуч вид работы гьихьтинди аматӀа, и гьикьван пулунин такьатар гьа адаз герекзаватӀа. И вопрос гьабурулай гъейри, глава чи райондин Нариман Шамсудиновича адакни ква, гуьзчивиликни ква. Алатай гьафтеда чна, вернее, и гьафтеда саласа юкъуз Гьада кабинетда чун вири структураяр кӀватӀ хьана, ихьтин координационный совещание тухвана. Гьанални гайи тапшуругъар вири чна жезмай кьван кьилиз акъудда, пищеблокрин кими кӀвалахар жезмай кьван Нариман Шамсудиновича вичел гьахьтин сведенияр агакьара лагьана, яваш-яваш арада гьабурни акъуддайвал. Заз ихьтин мумкинвиликай са, ама, менфят къачуна, заз дижедай кьван чухсагъул лугьуз кӀанзава муаллимриз, педагогический коллективриз, гьабурун руководителриз, диде-бубайриз ва аялриз чпизни, эгер гьабурун куьмек хьаначиртӀа, гъилин куьмек, муькуь, ну, за чиз, банка шир куьмек, квез чизва, гьа вири куьмекар, чавай а косметический ремонтар агакьдачир. Гьайиф хьи, гьукуматдин патай и рекьяй са кепек пулни са республикадин са территориядизни ахъайнавач. Ийизвай чкаяр вирида гьа, зазни гила жуван коллегаяр я вири, заз гьабур сивяй ван къвезва, чна гьа ингье педагогический коллективдин, родителрин, аялрин куьмекдалди ийизва. И кардихъ гзаф ихьтин положительный моментар авайди, решение воспитательных задач. Аялдиз чир жезва, вуч алай чка, гьам йикъан са паюна гьам жезва гьанал, гьа чка къайдада хьана кӀанзавайди. Гьадан диде-бубани вердиш жезва гьанихъ. Муаллимдизни чизва вуч классный руководитель яз, и классдин иеси вуч тирди, гьамни алахъзава вичин класс масабур классрилай агъа патал тахьун. Амма коридорар, подсобный чкаяр руководителри школайрин чпелди къачуна, вирида санал гьахьтин зегьмет чӀугуна цӀинин йисуз чун гьазур я учебно-воспитательный процесс я лагьайтӀа чавай жеда. Амма гзаф татугайвилер арада чавай акъудиз жедайбур ава. ЧӀехи истемишунар ава МЧС-дин линияда, гьадалайни чӀехибур ава Роспотребнадзордин патай. Ну, гьабурни яваш-яваш, яваш-явашди, за чиз, муд ква акъудда лагьана. Муд мад вучиз кван, и алатай йисуз чна вири школайрин требования, пропиткаяр хьун тир кровли, гьабур авуна, гьадахъ галаз са кьадардин тревожный кнопкаяр, видеонаблюденияр, гьахьтин са определённый кьадардин кӀвалахар чна арада акъудна. Амайбурни Нариман Шамсудиновичан куьмекдал ва виридан чи санал куьмекдалди чна арада акъудиз алахъда. Чухсагъул, чун инанмиш я куьне вилик эцигнавай месэлаяр кьилиз акъуддайди. И са эхиримжи суал, йис-йисандивай школайрин аялрин кьадар, цӀийиз къвезвай аялрин кьадар гьикӀ я, тенденция гьихьтинди я? Тенденция хъсанди я. Почти 50-60 аял гьар йиса артух жезва. Но цӀи чаз са тӀимил жеда аялар, но ам акӀ лагьай гаф туш хьи, чаз гьа возрастдин аялар тӀимил ава лагьана. ЦӀи чна са тӀимил кьван кӀевелай кьуна, законди истемишзавайди я 6 йисни 6 варз хьайила аял тур лагьана. ФГОС-ар лугьудай шей ава, абур жедай кьван четин я аялдиз. Гьаниз килигна, гьам ихьтин ахтармишвилер авуна, духтуррин куьмекдалди акъуднавай возраст я, аялдин кьатӀунар гьа вадеда са тӀимил кьван вичин чкадиз къвезва. Гьаниз килигна гьикьван чна, чаз четин хьанатӀани, гила муаллимриз сад-кьве, ну, классра группаяр жедач чед, пуд лагьай классар жедач чед, или там кьвед лагьай. Чна гьа поток са тӀимил кьван акъвазарна. Чна кьабулна 6 йисни 6 варз, 6 йисни там 5 варз, 7 варз гьахьтин хьанвай аялар кьабулна. Гьаниз килигна чи са тӀимил кьван кьадар первоклассникрин тӀимил хьанва. Но ам акӀ лагьай гаф туш хьи, чаз аялар тӀимил ава лугьудай. Дуьз динамика хъсанди я, пис туш, тӀимил авач. Чухсагъул, квез генани еке агалкьунар хьуй. Чухсагъул, чухсагъул.